إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله الكرام شيء لهم إلا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به القلب وتنطلق به الهوائج وتنال به الرقائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا الحاضرين والسامعين إنك أنت التواب الرحيم. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. رضي الله عني وعنكم وعن الحاضرين وعن السامعين وعن المسلمين والمسلمات وعن المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. قال رضي الله عنه. Soal, jika ditanya orang betapa kiranya diwajibkan atasnya lalu berlayar karena haji dan diharamkan kembali daripadanya padahal adalah fardu haji itu atas tarakhir. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin. Bahan kita berada dimudahkan Allah tahun akan datang nina tulak ke Makkah manggawi ibadah haji dan ziarah ke makam Nabi hendak berterima kasih lawan Nabi nang berhadapan langsung. Mudahan
atas itu berkah guru-guru kita berada. Kita menyambung pulang soal jadi wajadatu kalambayan soal. Jika ditanya orang, amun ada orang nang betakun, diwajibkan atasnya lalu berlayar karena haji dan diharamkan kembali daripadanya padahal adalah fardu haji itu atas tarakhi. Jawab bahwasanya surah pada masalah pada orang yang takut akan adab atau orang yang ihram dengan haji padahal waktu haji itu picik atau yang bernazar mengerjakan haji pada tahun itu, atau bahwasanya yang dikehendaki dengan wajib itu tetap wajibnya pada zimmahnya. Mudahan kita diberi paham berarti. Ini wujudatu kalampayan nih apabila ditakuni orang betapa kiranya diwajibkan atasnya. Jadi bahasa kita diwajibkan ke atas orang itu. Nah, lalu berlayar karena haji. Nangaran tulak nih kamakah niatnya berhaji dan diharamkan kembali daripadanya padahal adalah fardu haji itu atas tarakhi. Jadi orang nang tulak haji itu pian ada nang tarakhi itu maksudnya nang kayak kita nih nah. Aku di tahun yang akan datang anak berangkat haji. Lalu disiapakan apa-apa keperluan, disiapakan apa-apa nih nah nang diperluakan. Itu tarakhi ngarannya dasar apa bersiap-siap. Ada juga orang nang pergi haji ini kada tarakhi langsung. Dahan kita diberi paham. Jadi macam-macam pendapat nang kaya itu. Tadi napakah misalnya imbah pandir-pandir tulaknya kada ada persiapan tadi, kada ada sama sekali nih nang pacang tulak nih. Jangankan hendak persiapan, rukun haji aja kada tahu tamsilnya tuh, lalu inya menggawi atau tulak haji gitu. Nah, sedangkan wujudatu kalampayan fardu haji itu atas tarakhi. Tarakhi ini bahasa kita waktu nang panjang nang dipersiapakan lagi, lain bagagasakan gitu. Nah, lalu jawabnya bahwasanya surah atau keadaan nang bagagasakan gitu. Nah, pada masalah pada orang yang takut atau yang takut akan adab atau yang ihram dengan haji, inya memakai pakaian ihram niatnya gasana haji padahal waktu haji itu picik. Ini orang nang hajinya haji ifrat ngarannya. Haji ifrat itu orang nang masuk ke tanah haram atau ke Makkah pas musim-musim hajinya. Kada misalnya seminggu lagi nih musim haji masuk seorang ke tanah haram itu niat haji nih kada boleh dipaco dari pang ihram itu. Berapa hari misalnya waktunya tuh tetap kada berubah. Nah, atau yang nazar mengerjakan haji pada tahun itu atau benajar misalnya bila tahun ini nah aku berduit 10 miliar ada aja karena nang apa selain keluarga ada aja aku anak membawa orang karena anak tulak haji ini ya benajar. Nah, atau bahwasanya yang dikehendaki dengan wajib itu tetap wajibnya pada zimmahnya, atau jadatu kalampayan nangaran inya tadi wajib tulak tadi itu dasar bahasa kita jimmahnya tadi dasar kawainya jaminannya lengkap ada aja tuh
dan kita diberi paham. Nah jadi inilah bahasa kita ada nang berpendapat pandir tulak hajinya tulak ke Saudi tuh kayak pengin tuh. Nah macam-macam ya pendapat, ada nang mewajibkan, ada nang kada. Amun wajib misalnya orangnya ahliha ada masalah itu, atau nazar kah bagasakan nikabul tulak. Amun seorang nang masalah pelajarannya kadeda mengartikan anak tulak haji kenapa semalam berapa macam semalam ingatlah harap 5 macam deh. Kalau kok haji tapi hajinya napa titelnya napa haji Islam. Nang kita kehendaki ini haji desa bujur nih, nah aku ini termasuk orang nang diwajibkan Allah mengerja haji. Nah jadi nang ngaran menggawi haji nang ini artinya kita buju-buju mengerti dan paham nang ku gawi ini aku berangkat ini dasar melaksanakan kewajiban nang diwajibkan atasku. Nah jadi di antara syarat-syaratnya tadi. Nah jadi apa syarat-syaratnya? Islam orangnya, balik berakal orangnya, lalu mampu. Nah mudahan kita diberi paham. Syarat yang keempat nang mampu tadi kita bagi kepada 2, yalah semalam lah. Nah jadi nang kedua nang pertama tadi, lalu syaratnya nang keempat pulang. Ini bahagian daripada nang mampu. Syarat yang keempat hendaklah diperolehnya bekal dan air pada segala tempat perjalanannya yang beradat, menanggung dia daripadanya dengan harga misal. Artinya cukup duit lah. Ini bahasa kita ini bahasa wayah ini tuh kada pakai lagi ini. Di zaman datu bari pesawat kadeda. Nah zaman wayah ini nampak terapel ada deh. Yaitu kadar yang patut dengan dia pada tempat itu. Artinya terapel jangan terlalu larang, itu benar ya masalahnya. Maksud daripada harga misalnya itu artinya misalnya mulai amuntai ini mula paspor mula seorang orang misalnya tuh imbah mula paspor karena pas nang keberangkatannya apa mula bisa tamselnya tuh jadi dihitung mula bisa ke Banjar ke Jakarta bamalam samalaman di Jakarta bisa 2 malam tuh ini keadaan kalau pindah antrian panjang mula bisa gitu. Nah jadi 2 malam berapa sewa hotel, berapa ongkos nang taksi di situ. Nah imbah itu buliknya pulang tuntung pisah dan limbahnya bulik tuh pesawat pulang tuh motor pulang matar ke rumah tuh lalu menghadang keberangkatan. Limbah keberangkatan tadi hitung pulang tuh mulai amuntai pulang baik ke Jakarta langsung ke Jeddah misalnya atau transit ke Kuala Lumpur dulu berapa pesawat berapa. Nah itu pulang misalnya di Riyadh turun atau turun di Jeddah misalnya ke Madinah berapa. Saya orang di bis nih itu pulang misalnya 10 hari nih berdiam di Madinah 10 malam hotel berapa, makannya berapa. Betul 10 hari 10 malam di Madinah lalu pindah pulang ke apa di Parakan Emgin tuh belum tanah haram belum 5 hari situ berapa semalaman berapa makannya berapa. Isuk Arafah atau hari Arafah hanya masuk ke Makkah tadi 10 hari pulang di Makkah tadi berapa. Nah lalu imbas 10 hari lalu pulang bis pulang tuh berbulik ke Jeddah nih berangkat nih hendak menuju nang Indonesia langsung atau ke Kuala Lumpur dulu.
Banjar itu Jakarta hanya Banjarmasin, hanya motor sampai ke rumah. Tahu anak Bemalang kalau di Jakarta nih kalau pinang kalapahan di jalan. Nah jadi dihitung bujur-bujur, jangan terlalu larang. Bilanya larang itu ujar Datuk Kalampayan itu ngarannya kada harga misalnya. Nah gitu. Artinya seorang ini niat membantu orang hendak mengarajakan rukun Islam haji dan ada berkahnya. Tamsilnya tadi nang jadi terapil tadi. Amun terapil ini pian lah itu orang tulak haji sampai di Saudi tadi. Nangaran kita bakal nih tahu aja nih nang nih tulak belajar kasih ini berapa kira-kira ongkosnya. Ini kan ada ongkosnya aja di belantiknya. Ongkos orang tulak nih di belantik atau pang mohon mencari untung tuh ya misalnya 10% kah 15% kah tak kurang juga. Dan kita diberi paham pisahnya bisa apa aja datangi ke rumah ya dan kita diberi paham berada. Nah itu diantaranya nang keempat ini ujar Datuk Kalampayan tadi harga misal yaitu kadar yang patut dengan dia pada tempat itu dan pada masa itu. Maka jika tiada diperolehnya yang demikian itu larang banget. Misalnya cukup aja berangkat tuh tamselnya lah nang tamsel nang 170 tuh pisahnya bisa jarah enggak. Nah cukup aja 200 artinya tamselnya 2,5 menjuali orang kamu banyakkan hujungannya gitu. Tamselnya itulah. Dan jikalau pada suatu perhentian yang beradat menanggung dia daripadanya sekalipun maka tiadalah wajib atasnya pergi haji. Bacang ada mayu duit napanya. Dan kita diberi paham masing-masing jalan lah artinya masing-masing mudahan kita jangan ditamuakan lawan orang nang apa gayanya dia nak membawa padahal membungulani. Nah apalah nang tahun tadi itu nengaran tamborungan nih nah di dalam sama hotel nih kasihan aja Bang. Bubuhan jemaah nih dipadahkan situ hotelnya ya tapi nang merit kan itu hotelnya kada di bahasa kita tuh kada ditambahi bayarkan kasihan sama sekali. Kenapa gara-garanya itu tuh Bang hana banyak berhujung orang satur dipakai deh tukarakan nggak saya beli motor udah duitnya tukarakan ke tanah deh duitnya. Inya kada percaya membantu orang beribadah itu Allah membantu inya yang kada percaya di situ. Dan kita diberi paham. Artinya bila itu kada wajib habis kisah ada. Kenapa jadi kada wajib? Duitnya kada mayu. Salang tahu-tahu hutang itu kada satu lah. Dan demikian lagi hendaklah diperolehnya makanan binatangnya. Jangan nyawa ini bensin lah. Pada tiap-tiap perhentian karena belanjanya pada menanggung dia besar ia karena banyaknya bersalahan bekal dan air. Ini kada kau dibahas lagi terapil jauh pada itu. Dan tiada wajib naik haji atas perempuan. Dan jikalau ada ia tuha yang tiada dikeingini atau ada ia orang Makkah sekalipun melainkan jika keluar sertanya suaminya. Nah, jadi bibinian itu kada wajib haji ujar Datuk Kalampayan nina biar orang Makkah gin. Kenapa harus lawan lakinya? Dan jika ada ia pasik sekalipun wangal bibinian tadi atau laki-laki muhrimnya yakni yang haram nikah dengan dia daripada keluarganya atau yang sesusu dengan dia atau mintuha
atau bapak tiri atau anak tiri, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tusafirul mar'atu baridan illa wa ma'aha zawjuha audhu muhrimin, yakni janganlah pergian seorang perempuan pada perjalanan 4 parsah jauhnya, dan kita diberi paham, melainkan jika ada sertanya suaminya atau laki-laki yang haram nikah dengan dia. Dan seperti suami dan muhrim sahaya laki-laki yang kepercayaan, jika ada perempuan itu kepercayaan sepertinya, karena tiada diharuskan bagi tiap-tiap daripada keduanya berlihat-lihatan dan sakhalwah dengan dia. Ini kan tamsilnya itu mantang-mantang seorang terapelnya mah ada bibinian, jadi berpilih juga pian anak membawa orang tuh. Jadi nih bibinian tuha kada dana acaranya orang tamsilnya, iya kada wajib tolak juga, kecuali ada muhrimnya, anaknya ka tamsilnya tadi, dan kita diberi paham. Nah, artinya ujar dari kalampayan, karena tiada harus bagi tiap-tiap daripada keduanya berlihat-lihatan. Lawan bibinian tu jangan berlihatan, Arab tu pian paling sariknya, lalakian lawan bibinian tak kumpul di tengah umum, kadang arti juga. Dan kita diberi paham. Dan sakhalwah artinya bersusunyian dengan dia, melainkan pada ketika itu dan memadai ia yang murahik dan yang buta jika ada baginya wajahah dan cerdik sekira-kira adalah aman sertanya atas dirinya. Dan banyak syaratnya tak nangaran nang seorang jadi terapel mencari duit aja ada itu kisah. Dan jadi nang kaya itu membawa orang kira-kira kayak payu berangkat hajinya gitu. Haji apa ngarannya? Haji Islam lain, haji nang diwajibakan lain. Maka biasanya nang ngaran haji Islam ini kan haji hariye nang apa? Nang panguatnya tajakan kopiah tak. Anak turun kopiah tak tinggal berpaling hula. Dan kita diberi paham. Kenapa? Supaya orang tahu pada aku nih haji itu nare. Dan kita diberi paham. Sama lawan nang bini juga, abah mau kopiah tuh tak tinggal. Diingatkan banget supaya tahu lagi seorang nih haji. Dan kita diberi paham lah. Dan disyaratkan pada laki-laki yang pergi serta perempuan itu bahwa hendaklah ia hampir kepadanya sekira-kira menegahkan ia daripada tilik mata segala mereka yang durhaka. Artinya nang ngaran muhrim tadi, nang membawa nang bibinian tadi, orang hendak macam-macam berpikir, oh jurang ada lakinya, oh jurang ada muhrimnya. Dan kita diberi paham, lantaran kita kadang mengerti aturan yang kaya ini, hatulak-tulak kaya bahaya mun membawa apa, membawa memarina muhrim nih atau anak nih, duitnya kada mayu. Tapi seorang tulak apa berangkat haji kada wajib, apa kirakan pulang itu. Mun kita takut memikirkan, makanya kita belajar ini supaya bujur-bujur mengerti aku ini termasuk orang yang wajib tak ada kan. Amun orang nang berangkat nina seorang ini tulak kada termasuk orang yang wajib. Kalau hajinya tadi nah kada marikit sampai ke mati.
nang disayangakan ini lapahnya mengumpulkan duit, lapahnya menabung, lapahnya baarit liur. Sakalinya tital saurang nang manggawi haji ini haji Islam tupang. Napa garang haji Islam minta tatap haja imbah datang haji berdusta haji itu masih imbah datang haji itu masih haja culas, imbah datang haji masih haja mambungulani orang. Itu haji Islam ngarannya. Amun orang nang haji mabrur itu orang nang diwajibkan. Jadi sampai kamati orang nang haji mabrur itu ujar Nabi. Haji nang mabrur itu kada ada lagi balasannya kecuali surga. Orang surga maulah berdusta. Orang surga maulah menjual agama. Orang surga maulah sombong. Sedangkan ujar Nabi, sedikit aja kita nih ada rasa agak harap pada orang sombong nih, bau surga aja kada mencium apalagi masuk surga. Nang ini imbah datang di Makkah bah kulir nah beparak nang ada haji ngintu. Aku grup koning grup nang haji. Nah itu pancirian kita itu hajinya haji Islam ngarannya. Nah gitu. Dan kita diberi paham. Nah jadi diantaranya nang apa bahasa kita disyaratkan orang nang lawan apa membawa bibinian tadi artinya desa bujur-bujur nang bini tadi salamat inya. Nah gitu. Artinya bujur-bujur dijaga akan. Nah jadi nang kayak inilah sama dengannya tuh kayak apa aja nang bibinian nang Tuhan ini. Anak tulak kada dana anu artinya kada wajib kalau tulak minta. Dan jika ada ia jauh daripadanya sedikit pada setengah daripada ketika sekalipun. Nah, jadi dan jika ia jauh daripadanya nang muhrim tadi jauh daripada bibinian sedikit pada setengah dari ketika sekalipun. Jangan biasanya kayak itu jangan sama sekali dipisahin. Ini orang nang di perjalanan, amun sudah di gedung tuh bibini-bibini lalaki-lalaki, atau misalnya tak kumpul tuh lah bibini lalaki, artinya nang laki lawan nang bini kada masalah itu. Dan demikian lagi wajib haji atas perempuan jika ada sertanya 3 orang perempuan yang kepercayaan. Nah ada jalan. Kayak apa aja nang tak kumpulan nang bebelunya misalnya atau nang balu nang bujang anda. Nah jadi di sini wajadatul kalampayan. Dan demikian lagi wajib haji atas perempuan jika ada sertanya 3 orang perempuan yang kepercayaan atau lebih. Seperti bahwa ada mereka itu balik sudah balik lagi adilat dasar kada bisa macam-macam. Dan jika ada mereka itu sahaya sekalipun. Nah ini bubuhan terapel nih. Kami jadi binian anak tulakan ada berbaikong. Nah jadi berdua kada kawan. Amun 3 ikong kawan ayo. Nah tetapi memadai keadaan mereka itu murahik. Bahasa kita anak balik kan. Dan jika ada mereka itu cerdik sekira-kira hal aman atas dirinya serta mereka itu artinya pintar orangnya kawah aja tuh henang di imigrasi bisa aja menyurung paspor seorang tamselnya. Nah dan demikian lagi memadai keadaan mereka itu pasikat dengan lain daripada zina. Artinya bisa aja tuh buka karodong, bisa aja tuh napa, bisa aja kada pakai kamban, tapi kada pernah menggawi zina. Atau kaidah dengan syarat jika ada mereka itu muhrim baginya maka diketahui daripada yang demikian itu bahwa tak dapat tiada wajib haji atasnya
daripada 3 orang perempuan atau lebih sertanya. Nah, gitu. Nah, jadi bibiniannya ada pulang jalan tadi bilang sama-sama muhalim jar aku sauna tuha laki kadede salamai marah ini handatullah kayak apa. Nah, maka tiada memadai sertanya 2 orang perempuan karena terkadang mendatang bagi salah seorang daripada mereka itu hajat di dalam safar, di dalam perjalanannya, maka berkehendak kepadanya pergi 2 orang dan tinggal 2 orang. Pergi 2 orang dan tinggal 2 orang, dan jika dipadakan sertanya 2 orang niscaya adalah yang pergi itu seorang juga. Jadi misalnya tulak berdua ada tertinggal berdua, maka ditakutilah atasnya dirinya. Nah, amun tulak sesorangan atau tertinggal sesorangan takutan, inilah yang dirajihkan, artinya yang dikuati itu oleh Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah, dan yang dirajihkan oleh Syekh Khatib Syarbini di dalam Mughni, dan Syekh Ramli di dalam Nihaya, bahwasanya dipadakan sertanya 2 orang perempuan. Inilah perintahnya, artinya kadakawa habis kisahnya pada pihak fardu haji atas perempuan. Nah, jadi bibiniannya mun berdua habis si kawan lo ada wajib haji lo. Adapun pada pihak harus, maka harus baginya pergi haji serta seorang perempuan yang kepercayaan. Dan demikian lagi harus baginya pergi haji seorang diri jika diyakinkan akan aman atas dirinya. Inilah sekalian pada haji fardu dan jikalau nazar atau qada sekalipun. Nah, itu bibinian tuh. Cuma harus tadi wajib lahnya tulak haji lah, qada lagi. Dan kita diberi paham. Artinya sebelum menggawi haji itu kita pikirkan bujur-bujur supaya nang digawi ini bujur-bujur nina nangaran rukun nang ini merasakan seorang, sementara ini tak buka aja banget itu. Artinya nah ngaran tulak haji ini rukun Islam nang kalima. Kenapa garang tahu dah seorang Allah Ta'ala itu mengistimewakan tanah Bakah itu kadada tempat nang Allah istimewakan di tempat selain daripada itu. Maka nang diistimewakan Allah ini bila kita kasih itu nina kita mendapat keistimewaan juga. Sama seumpama orang nang suah bertamuan presiden nih. Jadi bila orang tahu wah ini jurang 4 tahun presiden nih, itu tamsilannya tadi itu jadi pinang kancong hati hanaka Makkah tahu kayak itu kisahnya. Cuma dipelajari pulang, aku ini berangkatnya keadaanku ini wajib kah harus kan, itu nang bujur-bujur. Amun kita hendak menggawi haji ini nang ngaran kupiah putih aja nang itu udah orang itu. Seorang nang tulak haji ini kada tahu aku nih hajiku nih haji napa. Antupang nang kalahnya tuh. Adapun haji sunat maka tiada harus bagi perempuan pergi karena mengerjakan dia serta beberapa perempuan. Dan jika ada ia banyak sekalipun hingga tiada harus atas perempuan Makkah mengerjakan sunat umrah daripada tan'im sertanya beberapa perempuan. Dan kita diberi paham, dan kita diberi paham berdanaan. Jadi kadang-kadang nih nang itu tuh ambil artinya tampulu anu nah tampulu di Makkah masih berdiam haji tuntung dah. Ayo abah mau kita ya kita anak umrah kok jenah laki kuler aku barang tulaknya. Kita diberi paham. Nah pangin tuh yuk tiada harus amun bab dipikih nih pianah bila la yajuz itu haram artinya. Dan kita diberi paham tapi jar aman aja tuh
kada masalah itu. Nah ini tadi lalu ada namanya ada pengecualian. Demikian lagi harus baginya pergi haji seorang diri jika diyakinkannya akan aman atas dirinya. Inilah sekalian sekaliannya pada haji fardu dan jikalau nazar atau fardu sekalipun. Nah ini pendapat yang terakhir. Artinya ujari biniannya aku ada kawan anak berangkat juga. Ada tahu sorangan naik. Cuma kada depa tuh artinya limbah berangkat ini sampai aja ke rumah bulik pulang. Nang kasihan nang itu nang tuha nang ada peringatan limbah keluar pada gedung sasat sini. Untung ada orang nakon mencari itu apa bahasa kita mulai mana tahan tom kita nanti kampung nang ada mengerti bahasa Indonesia yang ini apa kabar dan kita diberi paham beratan. Nah jadi adapun haji sunat tadi maka tiada harus bagi perempuan pergi karena mengerjakan dia serta beberapa perempuan, dan jika ada banyak sekalipun hingga tiada harus atas perempuan Mekah mengerjakan sunat umrah daripada Tan'im serta beberapa perempuan, dan kita diberi paham. Tetapi jika mati muhrimnya laki-laki padahal ia di dalam mengerjakan haji, nah, amun rahatan nang tulak bayi mati tengah jalan haji mengerjakan haji sunat atau umrah, haruslah baginya menyempurnakan hajinya atau umrahnya. Waktu tulak ada yang muhrimnya yang betul mati. Nah lalu itu bahasa kita boleh haji. Nah mudahan kita diberi paham. Jadi haruslah baginya menyempurnakan haji dan umrahnya. Kalau aja mbah muhrim dia mati kada boleh lagi, kada boleh haji, tetap disempurnakan hajinya. Dan disyaratkan pada khunsa muskil bahwa keluar sertanya muhrimnya laki-laki atau perempuan, dan memadai sertanya beberapa perempuan halat, karena harus bagi seorang laki-laki sekhalwat dengan beberapa perempuan yang kepercayaan yang tiada ada mereka itu muhrim baginya. Dan kita diberi paham lah sekali lagi lah. Dan disyaratkan pada khunsa muskil orang nang banjir nang isi dua kemaluan bahwa keluar sertanya muhrimnya, ada muhrimnya. Nah muhrimnya laki-laki atau muhrimnya perempuan, dan memadai sertanya beberapa perempuan yang halat. Khunsa tadi banjir tadi boleh, karena harus bagi seorang laki-laki sekhalwat dengan beberapa perempuan. Artinya boleh ninah nang laki-laki dan apa bahasa kita tak kumpul lawan bibinian yang kepercayaan yang tiada ada mereka itu muhrim baginya. Kada masalah, tapi nang lalakian tadi kada mengilar juga, dan nang lalaki tadi dasar menjaga. Dan kita diberi pahaman ada juga jalan tuh. Dan disyaratkan pada apa nih amrat ini bahasa kita lalakian juga, tapi mami bini amrat yang ilok bahwa keluar sertanya tuannya atau muhrimnya yang hasil aman ia dengan dia atas dirinya bahari ini dengan amrat itu. Dan kita diberi paham syarat yang kelima nih, syarat orang nang kawatulak haji nang mampu nih. Kalau misalnya aku nih mampu ya 5 macam mulu nang mampu ini tadi terbagi 2, nang pertama 5 macam mulu. Hendaklah ada ia tetap di atas kendaraan dengan tiada musyaqqat yang sangat. Artinya kawah aja tuh kali tapi nang sakit banget tulak nih. Maka barang siapa tiada tetap ia atas kendaraan sekali-kali atau tetap ia atasnya
tetapi dengan musyaqqat yang mengharuskan tayamum tiadalah wajib atasnya pergi haji dengan sendirinya. Kisah tulak surangan tadi. Tetapi hendaklah ia menuntut ganti dengan segala syaratnya yang lagi akan datang, dan kita diberi paham. Syarat yang keenam, hendaklah diperolehnya barang yang telah lalu daripada bekal dan lainnya pada waktu yang keluar segala manusia di negerinya. Ini urusan terapel ini. Syarat yang ketujuh, hendaklah didapatnya masa yang sempatkah ia berjalan mengerjakan haji, seperti bahwa tinggal daripada masa pada waktu memperoleh bekal dan lainnya sekadar dapat ia berjalan di dalamnya kepada mengerjakan haji dengan perjalanan yang ma'hud, maka jika dapat mengerjakan haji. Tetapi jika tiada perjalanan yang makhud yang dijanjikannya, seperti dijalaninya perjalanan 2 hari dengan sehari atau setengah hari, maka tiadalah wajib atasnya pergi haji, dan jika mati ia tiadalah wajib diqada daripadanya daripada terkahnya. Anak tulak haji ini mati di jalan, kada lagi di kada akan, dan kita diberi paham. Syarat yang ke-8, hendaklah diperolehnya beberapa tulan sekira-kira tiada aman ia atas dirinya melainkan serta mereka itu. Nah itu artinya kawan yang dipercaya nih, yang keluar ia serta mereka pada waktu yang beradat, maka jika terdahulu keluar mereka itu daripada waktu yang beradat dengan sekira-kira bertambah beberapa hari perjalanan, atau tadudi mereka itu keluar pada waktu yang beradat dengan sekira-kira tiada sempat mengerjakan haji serta mereka itu melainkan dengan perjalanan yang segera, seperti dijalaninya oleh mereka itu akan perjalanan 2 hari dengan sehari, maka tiadalah wajib atasnya pergi haji karena besar belanjanya pada masalah yang pertama, dan karena hasil mudarat atasnya pada masalah yang kedua, dan wajib atasnya pergi haji dengan sendirinya pada jalan yang aman yang tiada takut di dalamnya yang pergi seorang diri, dan jika hasil baginya wahsyah sekalipun. Jadi bahasa kita tetap wajib haji, artinya jalan aman aja, tapi ada nang wahsyah tuh bahasa kita gelisah nih. Ngaran kita kadusuah tulak tuh nyata gelisah tuh. No, hanya tulak nih. Anu jurang napa tuh masuk ke imigrasi kita menggede-geder dan kita diberi paham Syarat yang ke-9, hendaklah diperoleh barang yang telah lalu daripada bekal dan lainnya daripada harta yang hasil padanya, maka tiada atasnya menerima harta pemberian orang karena besar bangkitnya di dalamnya. Seorang ditulakakan orang wajiblah haji itu. Ayo, kada wajib loh kita. Artinya seorang kada mampu masih, dan kita diberi paham. Dan demikian lagi tiada wajib atas yang membeli bekal dan kendaraan dengan harta olehnya berutang. Sekali lagi lah. Dan demikian lagi tiada wajib atasnya membeli bekal. Hana tulak nih, nuka beres ya. Menurahana buka tambang ada bang itu berhutang lo nih, hana tulak haji. Nah, dan kendaraan, Pak, itu lagi bang itu, wah ini terapel tadi bang, berhutang lo ya. Nah, olehnya berutang, dan kita diberi paham. Yang bertegah, yang bertangguh. Nah ini amun nang mahutangi aku hutangi ikam apabila kau bayar, bila kada kau bayar ikam ku beri akan neng itu nyaman neng ini bertangguh punya imbelai kami imbah datang menan
sabulan kada bayar, nah itu tiada wajib. Dan jikalau lama masa pertangguhannya hingga sampai kepada hartanya sekalipun, artinya bermasa nih apunya bilika menang tahun kayaknya tetap ngintu kada wajib. Dan tiada kebilangan jika ada baginya harta yang dihutang orang dengan bertangguh atau tunai, tetapi adalah yang berhutang itu papa atau munkir, yakni tiada mengaku ia akan berhutang alih. Ikam salamai tahu hutang aku nah, misalnya 100 juta misalnya, aku ini ada duit 70-annya, jadi ujar buan terapel aku ada duit, jadi ya terapel aku nih mau hutangi lo. Tahu nih salam ikam dah aku salam tuh ada aja salam habis kisah dan kita diberi paham tetap pada wajib. Dan tiada ada saksi baginya dan tiada dapat akan dia untung dengan harta. Berzapartu untung. Bersalahan hutang yang tunai atas yang kaya lagi mengaku atau tiada mengaku akan dia. Jadi kan nyaman gitu kada usah gin bakarasan. Nah, tetapi ada saksi atau dapat akan dia untung dengan hartanya dan diperoleh syarat untung tadi, maka wajiblah atasnya pergi haji. Nah, itu kada masalah pulang. Kada ada masalahnya mau modali orang diputar lalu jalan usaha tadi dapat untung. Nah, itu kada masalah gitu. Tahu hutang holo tapi itu jalan terus ada bisa usaha. Bermula harta yang ada kemudian daripada keluar akapil, maka yaitu seperti makdum juga. Jadi bahasa kita ada besi hartanya cuma tamu dalakan dah sama kada juga. Nah, itu syahadan tiada wajib haji dan umrah atas yang buta, melainkan apabila diperolehnya yang memimpin dia, lagi kuasa ia atas memberi dia upah. Jika menuntut ia akan upah dan tiada lebih upah yang dituntutnya atas upah seumpamanya, artinya normal aja tuh, saya itu aja bayarannya tuh. Dan demikian lagi disyaratkan kuasa perempuan atas upah suaminya jika menuntut ia akan upah. Dan kita diberi paham rupanya tak berduit bibinian yang ini. Dan bagi yang kedua, nah habis dalah. Bagi yang kedua istita'atu tahsilihi bi ghairihi. Nah, jadi nang syarat nang pertama tadi berapa macam? 9 macam lah. Nah, tulis di higa sadikina jadi nyaman ingat. Jadi misalnya seorang nih anak tulak haji syaratnya 9, karena dirinciakan sadikina diulah bujur-bujur jadi nyaman tahu syarat nang nina nang syarat nang mampu ya. Jadi nang mampu tadi terbagi 2. Pertama ada 9 syarat. Napa-napa aja baca seorang, nah gitu. Tidak mau buluking itu lagi apa. Nah itulah sabute. Amun nang bubuhan terapel kada mengerti ini kira-kira nang membawa kita ini apa yuk nang hajinya kita ini haji Islam ini wajib nang tukang irit nang ini mana nang tahu tuh sebelum membawa orang tuh tahu nih lo bujur-bujur ini pian nih tulak duit napa berhutang kan apa kan kenapa jadi kayak itu jar aku nih ya seorang hendak membawa supaya bujur-bujur kita nih mendapat haji nang mabrur. Dasar kita nih termasuk orang nang wajib haji. Amun tak bawa orang nang kada wajib haji namanya. Dan kita diberi paham. Nah, jadi nang istita'ah nang kedua artinya kuasa menghasilkan haji dan umrah
dengan yang lainnya, yaitu barang siapa mati dan atasnya haji fardu dan baginya harta peninggalan, niscaya wajiblah dihajikan akan dia daripada harta peninggalannya. Nah gitu. Dan kita diberi paham kalau banyak besi warisan nina nang kasusugihan nang besi nang kuitan tadi, ngaran kuitan tadi kada tapi mangarti di agama juga mati sih din. Seorang belajar nina kuitannya meninggal na kuitannya aturannya wajib haji sih din, kada tulak kada kawal harta sih din ini bawa tulak. Tamselnya tuh haji badal tuh. Kawah haji badal lagi itu ya tadi bang wajah ini sistem belentik. Berapa nang tua halam itu berapa nang tahu? 7 juta. Nah, amun nang tahun gini dibayar aku bertahun berapa ya? Aku haji badal 15 ya. Karena 15 pulang seorang misalnya aku nilai ada orang anu badal haji berbaikong misalnya. Jadi kawan di sana berbaikong misalnya. Nah, jadi misalnya kawan di Saudi bertiga ada. Nang apa nih napa orang na mukim na berdiam situ tuh kama aku na manggawiakan nasa 5 juta ya ujung sarang 10 tuh am tuh di belantik kayak itu udah topang udah mudahan kita diberi paham berarti. Jadi kayak apa aja supaya jangan dibelantik tadi mencari nang bujur-bujur tadi bang amunnya kada alim kada kawan. Jadi bilnya seorang badal tuh aku larang ada baju mah larangnya aja nggak ada kawal larang ada usah mendadak hartanya nanti tinggali ya lo kok tuh bang. Dan kita diberi paham. Nah dengan segera ini cepat aja tuh. Jika tiada baginya harta peninggalannya, maka tiadalah wajib menghajikan dia. Tetapi sunat bagi warisnya dan bagi orang yang halat menghajikan dia. Dan jikalau dengan tiada izin warisnya sekalipun. Nah, aku misalnya ada bisi ini, nah aku ingat beri ada bisi guru mengaji. Guru mengaji ini sidina anu napa? Sidin meninggal belum sempat berhaji seorang tiap tahun. Nah tahun ini aku hendak menggawiakan haji nang guru tuh haji wujudnya tiap tahun tulak cuma kada inya menggawi haji membadalakan tahulah kalau harganya kada tahu kada apa-apa wujud itu kalampayan. Nah jikalau dengan tiada izin warisnya sekalipun dan kita diberi paham. Dan demikian lagi barang siapa tiada kuasa ia daripada naik haji dengan sendirinya dan putus pengharapannya daripada kuasa atasnya karena sangat tuha atau sakit yang tiada diharap sembuhnya. Tuha garing asal kata kau lagi tulak jana dan dinamai ia maghdub. Nah maghdub wajiblah atasnya berwakil akan seorang akan gantinya pergi haji jika kuasa ia atas memberi upah akan wakil yang menghajikan dia dengan upah seumpamanya lagi lebih ia daripada barang yang telah lalu melainkan belanja dirinya dan belanja ialnya. Maka tiada disyaratkan keadaan upah dan dapat akan yang menghasilkan belanja mereka itu bersalahan dengan perintah yang naik haji dengan sendirinya. Nah itu belain gini tamselnya lah tuha banget dah berjalan gak lebih kawal lagi kuitan seorang misalnya atau memarinah lah aku hendak menolakkan memarinah haji sidin di anu kada kawal juga ayo tahun ini aku nah mamarina nang kutulakakan misalnya tuh boleh nang kaya itu kalau emang handang mati kada dan kita diberi paham. Jadi imbah nang wakil itu datang bawa kupiah haji lah ya nang mamarina tadi kada ini
serupiah haji nang dicari ya cik rupiah haji ya. Kita diberi paham. Demikian lagi wajib atasnya berwakil jika didapat akan seorang yang menghajikan dia dengan karena Allah. Jadi misalnya hendak menghajikan itu jadi berwakil tak. Nah, apa hukumnya berwakil tadi? Wajib ngarannya. Lawan siapa? Langsung lawan sidin. Mun orangnya hidup, mun orangnya kada lagi lawan siapa? Wan asbahnya tak. Nah, jadi nang dengan karena Allah tadi. Nah, dupang sekali lagi lah. Dan demikian lagi wajib atasnya berwakil jika didapatnya akan seorang yang menghajikan dia dengan karena Allah. Pahamlah dengan karena Allah tadilah. Kada bebayaran. Lagi adalah ia kepercayaan, lagi tiada atasnya haji fardu, dan adalah ia daripada orang yang sah daripada hujjatul Islam. Artinya haji Islam nih sah inya. Kenapa inya sudah haji de orangnya? Dan kita diberi paham. Dan tiada maghdub, maka wajib atasnya menerima wakil yang tersebut itu dengan memberi izin baginya pada menghajikan daripadanya dengan karena Allah. Nah, itu perempuan atau perempuan itu perempuan lagi orang halat sekalipun. Nah, boleh aja sekalinya. Tetapi jika ada wakil yang menghajikan dia dengan karena Allah itu asalnya yakni bapaknya atau nininya atau puruknya, siapa sapupunya apa? Puruk itu bahasa kita sapupunya apa? Puruknya yakni anaknya atau cucunya, mulai sapupu ini, atau perempuan yang pergi ia dengan berjalan, dia adalah wajib atasnya menjadikan dia wakil karena naik haji dengan berjalan itu sangat musyaqqat, lapah bahasa kita. Melainkan jika ada antaranya dan antara Makkah kurang daripada 2 marhalah. Parah banget melasi nikah kandangan misalnya. Lagi kuasa ia berjalan dan lagi harus bagi wali perempuan itu menegakkan daripada berjalan, maka tiadalah kebilangan taatnya. Dan kita diberi paham nih, nah, orangnya menggawe haji tapi inya kada kebilangan taatnya. Jadi bahasa kita inya tuh menggawe haji tapi nang digawinya itu nilainya inya itu taatnya tuh kada deh. Haji langarnya gitulah kada. Bah jara ujarna kawitan kemenggaluhai jangan tulak haji ya kaina Allah mahadang balaki hanya kada tulak duit ada bang. Dan kita diberi paham tatapai besuruban juga buliknya itu. Dan demikian lagi tiada wajib menjadikan wakil orang yang tiada mendapat belanja yang memadai akan dia di dalam segala hari haji. Kada mampu juga inya, ada kawan tak? Dan jika ada ia berkendaraan lagi, ada ia berusaha pada menghasilkan belanjanya sekalipun karena berusaha itu terkadang putus. Nah, ini nang daur ini garis di bawahnya sedikitnya itu. Paham lah inilah. Ke Arab, ke Saudi sambil berdagang, gitu. Barangnya apa ka dibawa? Buruku kan anu marai 30 rial sebungkus rokok di sana. Dan kita diberi paham. Nah, jadilah bahasa pulang. Nah, dan demikian lagi tiada wajib menjadikan wakil orang yang tiada mendapat belanja. Mayu tulak ongkos saja sekalinya. Nah, yang memadai akan dia di dalam segala hari haji. Sampai tuntung haji itu kada kawainya, duitnya tuh kada mayu. Nah, itu kada wajib menyediakan wakil. Nah, jadi boleh lihat juga ya nah. Anu ulun dia hendak mana nih tahun gini hendak nang mahajiakan nang kuitan pian kayak apa? Jurang kada masalah, cuma aja kada mayu bang duitnya gesan makan gini. Nah, itu jurang kada usah gini. Kenapa kita belajar loh nih? Artinya ikan kada wajib jadi wakil.
paham aja barang lain makan anu nih makan sabulan barang aja 10 juta kan ada wajib aranya kita kehendakan nih. Dan jika ada ia berkendaraan lagi ada ia berusaha pada menghasilkan belanja sekalipun sambil berdagang. Kenapa jadi kada wajib? Nina karena berusaha itu terkadang putus. Nah ini nanggairnya nih keasikan mengali hitungannya napa nang berjualan kalaluan nang hendak haji nang ini nah kada fokus lagi. Nang itu nang terkadang itu artinya kebanyakan tuh. Dan demikian lagi tiada wajib atas yang menjadikan wakil akan asalnya atau puruknya yang berpegang ia atas usaha atau atas meminta. Dan jika ada ia berkendaraan sekalipun. Nah, jadi hati-hati ini nang kada mampu, amun mampu itu kada masalah. Dan demikian lagi tiada wajib atasnya menjadikan wakil akan laki-laki yang halat yang berpegang ia atas usaha atau meminta. Nah ini nang daur nih. Alhamdulillah aja kawa pulang tulak. Tahun ini ada orang nambah wakil nih apa nang apa haji apa ngarannya haji badal 10 ada 10 kali 15 juta tahan 200 juta tak. Dan kita diberi paham lah atau meminta karena usaha terkadang putus dan yang meminta terkadang tiada diberi orang melainkan apabila ada ia berusaha di dalam sehari memadai atau cukup akan belanja beberapa hari maka wajib atasnya menjadikan ia wakil. Artinya alhamdulillah tuh bang Pak berjual di Saunding itu bakso ikan 20 rial harganya kawah aja tuh misalnya sehari berjualan nih tahan 2 hari. Nah, pada menghajikan dia. Dan jikalau didapat tanda itaah itu kawa artinya tanda makbulnya akan jadi wakil pada keluarganya atau orang yang halat wajib atasnya akan jadi wakil. Tetapi jika diberi orang akan dia harta supaya akan upah wakil yang menghajikan dia tiadalah wajib. Dan kita diberi paham wajib atasnya menanyainya akan jadi wakil. Tetapi jika diberi orang akan dia harta supaya akan dapat wakil yang menghajikan dia tiadalah wajib. Nah, itu Bang. Dan kita diberi paham tiadalah wajib atasnya menerima dia karena besar bangkitnya melainkan jika diupahkan oleh wakilnya. Artinya menubah bahasa mengatnya ada diupah ada yang ia bapaknya atau anaknya akan orang yang menghajikan daripadanya wajiblah atasnya mengkabulkan dia. Dan kita diberi paham ya duitnya tadi Bang bermula tempat harus atau wajib bagi makdub berwakil pada yang menghajikan dia jika ada antaranya dan antara Makkah 2 marhalah. Adapun jika ada antaranya dan antara Makkah kurang daripada 2 marhalah maka wajib atasnya mengerjakan haji dengan sendirinya karena tiada sukar atasnya duduk di dalam muhmil atau muhfah atau sarir yang ditanggung akan dia oleh beberapa laki-laki dan tiada ditilik bagi berat atasnya karena hampir perjalanannya. Ini kita kadumpat kita orang mentai. Tetapi jika ditakdirkan sukar yang demikian itu atasnya maka sahlah ia berwakil minta ganti pada menghajikan dia dan jikalau ada ia di dalam Makkah sekalipun. Dan kita diberi paham ini masalah
syarat haji nang mampu tadi. Jadi nang kaduang ini artinya mampunya maupahakan lawan orang atau mewakilakan. Nah jadi nang syarat napa syarat wajib haji tadi ada 4. Nah jadi pertama Islam, kedua balik berakal, paling ketiga merdeka, keempat mampu. Lalu nang mampu ini terbagi kepada 2. Nah nang pertama mampu pertama tadi berangkat seorang dasar kawa, tenaganya mampu. Nang bagian yang kedua ini artinya kada kawa lagi habis kisah atau mati orangnya, mampunya tuh nampak ya tadi bang, misalnya ada besi mamarina atau keluarganya meninggal sedangkan situ belum haji lagi, ayo haji akan. Nah, atau seorang tuha kada mau berangkat lagi, bah biar menang tuha nang kata rutut berjalan aja bilang tajung bibir orang nang membawa bener ya kursi roda menguliling, bah biar jauh gitu. Nah amun banyak duitnya tadi bayar kada masalah aja. Kasihan bener ya, mudahan kita diberi paham. Babul mawakiti ini kepada menyatakan segala mikat haji dan umrah, yakni waktu ihram haji dan umrah dan tempatnya. Wallahu a'lam. Sampai sini. Nah jadi nang apa dipelajari di apa bahasa kita tuh dibuka tuh pembukuan ulang parukunan. Artinya nih nang wajib ini termasuk aku kadakah kan gitu. Dan kita diberi paham dan kita diberi paham dan kita beritaan yang dimudahkan Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, mudahkan kami tahun akan datang nina mengerja haji dan umrah. Mudahkan ya Allah tahun akan datang kami dapat duit nah labihan, artinya gasan keperluan beritaan nina gasan mengerjakan haji dan umrah. Dan berkah guru-guru kita beritaan, berkah kita bangubur dan berkah suratul Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita membaca tahlil. Jadi membaca tahlil ini lucu lah. Di sini dari tak baca, baiknya juga ada lah di rumah ingat lagi. Di sini berang ulun ya pangin tak. Artinya la ilaha illallah. Apa masalah seorang nina habis akal dah. Kadada lain ya Allah. Kadada lain ya Allah. Tamselnya tuh pian juga nang membantu ulun dan kita diberi paham. Ada juga orang nah hendak tulak haji gratis nih, tapi nang kewajibannya kada digawi, nang dilarang kada digawi, itu ada jalannya kita. Makanya nang ngaranna orang nang ditulakakan nang dimudahkan gitu. Dasar nang haram tuh jangankan bahasa kita tak gawi tak parak gin kande tak kilar gin kande. Nang wajib bang ini nang kewajibannya dasar digawinya nang itu orang nang ada jalan tuh nang pacang nang dimudahkan. Artinya dimudahan kita jangan masuk orang nang bahayalah nak tulak, tapi napa nang disuruh Tuhan nggak ada tahu, apalagi ada kau membedakan nang gawi ini wajib kan apa kah ada jalannya gitu. Mudahan kita diberi paham. Nah jadi berzikir ini baca la ilaha illallah, bayangkan deh la ilaha illallah bagi bikulir la ilaha illallah nang dibaca nih artinya nih nah larangan dilanggar digawi juga. La ilaha illallah nang dibaca nang diwajibkan nggak digawi. Kira-kira itu ada diberi kemudahan tulah kasana lah, ada harapan. Nah, jadi kita pikirkan sambil
kali dia jalan nang kaya itu kecuali orang nang dasar bujur nina, artinya sahadatnya bujur, sembahyangnya bujur, puasanya bujur, zakatnya bujur, barang aja zakat fitrah kasakali setahun. Nah menangaran bujur badataan ini nah ada jalan tuh hendak mengarajana wajib haji. Ini sembahyang balang sapi masih, sahadatnya masih takutan lawan manusia, dede takutan lawan Tuhan. Itu nang perlu nang dibujurakan di situ. Bila pian sampurna berataan dona sahadat sampurna, ati sahadat sampurna tuh kadada lagi nang diharap dan nang ditakutani kecuali Allah. Sembahyangnya bang kada karena siapa-siapa. Ini nah aku nih mengarja nang diwajibakan atasku itu nilai. Puasanya bang gak ada sama sekali, sampai waktu puasa ada aja mengharapkan pahala juga dasarnya ini kewajiban aku gawe. Zakat fitrah nang ini dasar karena Allah tuh bukan nang karena pamer aku diberi orang. Nah insyaallah biar haji manggiring. Mudahan kita diberi paham. Mudahan kita diberi paham. Jadi nang pertama ini zikir la ilaha illallah, masalah nang kita hadapi. Artinya jangan di sini aja di rumah tuh. Artinya di rumah berzikir atau juga belajar napa imbah nang apa? Imbah sembahyang nang fardu tuh misalnya tuh. Berapa ya? 5 kali 5 berapa? Salawi ngarannya ini kanda. Dan kita diberi paham. Alladzina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dzikrillah, alla bi dzikrillah tatmainul qulub, fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, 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 la qadira illallah. Kadada nang kuasa atau kawa nang ada di diriku nih nang aku nih ada kawa, jadi nang kawa itu ampun Allah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Kadada nang menentuakan kalau misalnya di diri seorang nih hendak anu, nah kadada nang kawa nang itu kecuali Allah. Artinya ketentuan Allah itu berlaku dan kita diberi paham. La ilaha illallah, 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 la alima illallah.
artinya nang mengetahui ini nah di diri seorang ini nah, artinya di diriku ini ada mengetahui ampun Allah nang tahu itu. La ilaha illallah, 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 la hayya illallah. Jadi nang hidup di diri ini ampun Allah. La ilaha illallah, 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 la hayya la sami'a. Jadi nang mandangar di diri ini ampun Allah. La ilaha illallah, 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 la basira illallah. Kalau ada yang melihat di diri ini ampun Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kadada nang kau bersuara nang berucap ini kecuali ampun Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah. Jadi kita baca salawat seolah-olah di muka makam Nabi. Mudah-mudahan kita dikabulkan yang akan datang bujur-bujur di muka makam Nabi. Jadi salawat tadilah, ya Allah beri rahmatkah, kenyamanan atas Nabi Muhammad, atas Nabi Muhammad kada baik juga anak Muhammad bin Abdullah kata Sarah juga. Atas Nabi Muhammad Indonya ringkas saja tuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. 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 Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في ذريتنا ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك يا الله وارزقنا برهم. اللهم يسر لنا زيارة مكة لأمر الحج والمدينة بهذه الأمر. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة. اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة بهذا الأمر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. ربي يسر ولا تعسر وربي تمم بالخير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah rabbil alamin. Lan banyak minta halal, banyak minta redha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad